Derry Thomas, Medd, Gwenyn a Mel. Geiriau ac iaith sydd wrth wraidd y diddordeb sydd gennyf mewn Medd, Gwenyn a Mel. Mae'r hanes yn cychwyn ym Mlwyf Gelli Gair, rhywbryd ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Ond hoffwn feddwl ei fod yn tarddu'n wreiddiol o'r silwriaid oedd yn amgylchynu'r Rhufeiniaid a'i gwynodd estron, yn y gair a sefydlwyd ynddo ganddynt cyn diwedd y ganrif gyntaf. Erys olion y gair yng nghanol y clwstwr o dyddynod a ffermydd, a fi'n gartrefu i deulu fy nhad ers canrifoedd, a thafliad gwyw ffwn o'r lle ei ganwyd yntau. Medd oedd hoffter boes yr oes haearn geltaidd, ac felly y bu yn yr ardal hon tan yn ddiweddar iawn. Agoriad llygad i mi oedd darganfod hyn yn llyfr Alan James, Diwylliant Gwerin Morganwg, yn ystod y clo mawr. A dyma'r geiriau yn dechrau cynniwair. Cof clywed geiriau'r gododdin am y tro cyntaf yn y coleg, a dysgu geiriau T. Gwyn Jones drwy ganu Dafydd Iwan tua'r un cyfnod. Y sywaith, yn Saesneg y clywais fy ngeiriau gwenyna am y tro cyntaf. Ganwyd a magwyd mam fy nhad yng nghwrt y Betsy, pen pedar pedol gellu gair. Dyna chi gofliad o eiria yn 1890. Erbyn i mi ddod yn ymwybodol ohoni yn yr 1950, gwraig Barablus uniaeth Wenglish oedd hi. Dros y blynyddoedd, clywais ganddi lawer am ei thad Evan. Un hanes oedd am y Fari Lwyd yn dod i'r cartref cyn troed y ganrif, a granma yn adrodd geiriau ffenillion, un ohonynt yn arbennig iddi hi yn Gymraeg. Dros y blynyddoedd fe ddes i sylweddoli, mae uniaeth Gymraeg y byddai wedi bod ar y pryd. Yn wir, mae Evan yn ôl cyfrifiad 1911 yn disgrifio ei hun fel glowr ac yn wir yn uniaeth Gymraeg. Anodd credu hyn. Yn sicr, roedd ganddo leiaf 3 gair Saesneg a lynodd wrth gof ei ferch am weddill ei bywyd. Dros y bwrdd nadolig y clywais unau ganddi am Queen Excluders a Supers. Ni chofiaf bellach pryd y sylweddolus, mae rhywbeth yn ymwneud â gwenyn a mel oedd yr hain. Gallasant mor hawdd fod wedi bod yn ymwneud â rhywbeth imperialaidd o'r cyfnod. Yn wir, mi gefais bleser garw wrth osod Queen Excluder yn ei le ar ddiwrnod dathlu pen blwydd Elizabeth, Saxe, Coburg a Gotha. Blwyddyn neu ddwy yn ôl. Ni chofiaf y chwaith pryd y gwawriodd anghysondeb y ffaith fod gan brif leino'r capel bedyddwyr Twyn Gwyn mynydd Islwyn gymaint o ddiddordeb mewn medd, cwrw bach y gwyn cartref. Mae gennyf gof ohoni un dydd nadolig wrth fwynhau gwydrad o Bordeaux yn synnu clywed bod alcohol mewn gwyn. Gwell esbonio cyn mynd gam ymhellach mae dyfais i gadw'r wenynen fy hunes yn y rhan o'r cwch gwenyn lle megir eithrigolion yw'r excluder. Cyn ei ddyfeisio ychydig cyn geni Evan, roedd môr i'r fenhinas ddodwy i'w hwia ym mhob rhan o'r fasged wial a oedd yn gartref iddi, a rhaid oedd i'n listrio'r cwbl wrth gynneafu'r mel. Bu canol y bedwaredd ganrif ar bymtheg yn oes air gwyddor gwenyna, gyda chymeriadau dylanwadol megis yr Americanwr, y parch Lorenzo Lorraine Langstroth a'r Gysau Dian Dysieron o Seilisia yn agor ffas newydd yn y maes. Hynno darllen hanes yn Asiaid yn dygyn geisio dileu'r holl dystiolaeth am gefndir ethnog pwylaidd Dysierson. Arwydd pendant o'i enwogrwydd wedi parhau ar ôl canrif. Yng Nghymru mae Mel Williams Llanuwchlyn yn ei lyfr nodedig y fel ynys 1972 yn sôn am lyfr Michael D. ag H.P. Jones y Gwenynydd 1888 fel y llawlyfr ymarferol cyntaf yn y Gymraeg. H.P. mae'n debyg oedd y Gwenynwr. Roedd ganddo fusnes llwyddiannus yn Ninas Mawddwy yn gwerthu'r holl offer diweddaraf gan gynnwys mae'n debyg gwahanlen sef yr excluder o stinc. Ar Supers, dyma'r lloftydd a osodir ar ben y wahanlen yng Nghynllun Langstroth. Mewn tymor da, fe fydd nifer o'r rhain un arbennig gilydd megis tŵr.
yn ddynt stori'r ymel mewn modd fel y gellir ei gynneuafu heb ymyryd ar ysgol feithrin oedd ei tano. Yn ei lyfr dylanwadol Scientific Queen Rearing 1889, mae'r Americanwr Gilbert Doolittle yn sôn iddo glywed am ddoniau'r wahanlen sinc gan ryw D.A. Jones o Canada, Cymro ar wasgar mae'n siŵr. Geiriau llydaweg yw eraill o'r dylanwadau arnaf. Yn fyfyriwr ymchwil yn 1974 gyda'm cyfaill y dyn pryfed Owen Thomas Tom Jones. Fe sam bythefnos fythgyfiadwy i ardal Lanion. Yno ar fferm yr yfeddol Rhiwanon Cerfela, chwaer fawr Erwan, gwrthrych can Mike Stevens, cyfarfym a Mark Gautier Coed Lesfareg a'i fam. A Mark yn ddi waith ar y pryd, ddroedd Rhiwanon wedi benthu cae iddynt dyfu tatws i fyw arnynt tra bod ei cynhyaf cyntaf o Sushen medd llydaw yn aeddfedu. Ryset yr hen wraig, bu llwyddiant. Degawd yn ddiweddarach daeth Megan a Minai ar draws ei gynnyrch mewn siop delicatessan yn Toulouse. Mae'r botel, wag a'i label hyfryd gennyf o hyd. Wrth ymweld â Rhiwanon yn ddiweddar, cefais ganddi anreg o gyfrol hardd am hanes teuluoedd Dwarna Ne gan Mark a gyhoeddodd yn 2016, ychydig cyn i farwolaeth. Mae'n debyg i Mark ddatblygu'n achyddwr gwerthfawr yn y llydaw sydd ohoni. Bydd o etifeddiaeth arall. Dair blynedd yn ôl, gwireddu fy mreiddwyd a pharatoi, medd o mel fy hun. Neu fel, y gwenyn cw, y dylwn ei ddeud. Gyda llwyddiant am seidr a gwyn cartref, enillais gwpan goffa J.N. Lones yn sioed y ffrin ogwen. Roedd glaw wedi cadw'r rhan fwyaf o'r cystadliwr gartref. Tybed beth fyddai fy mam gi o flaenor, a'r hen Evan wedi feddwl o hyn.